Pnawn da I chi I gyd, a gobeithio bod chi I gyd wedi cael wythnos dda. Fi'n gwybod bod yr amgylchiadau wedi bod yn wahanol iawn i'r hyn sy'n arferol, ond rydyn ni yn gwybod hefyd bod hyn yn lles ni, yn bod ni'n cymryd yr orig fechan yma I ffwrdd oddi wrth yn gilydd. Dyma adnod o'r Beibl. Ti arglwydd fuost yn breswylfa I ni ym mhob cenhedlaeth, cyn gwneithir y mynyddoedd a llunio ohonot y ddeiar a'r byd, ti hefyd wyt dduw o dragwyddoldeb I dragwyddoldeb. Amen. O ysbryd byw, dylifa drwom, byw had y waith a grym y groes. O ysbryd byw, tyrd gweithia yno, cymhwysa ni I her ein hoes. O ddwyfol wynt, tyrd, plyg a thrin ni, esgwel dain hangen ger dyfron, ac achub ni ar hael dosturi. Byw ha, cryfha, cliw'r weddi hon. Dyma ddarllen Salm 130. O'r dyfnderau y gwaeddais arnat o arglwydd cliw fy llef, bydded dy glistiau'n agored I lef fy ngweddi. Os wyt ti arglwydd yn cadw cyfri o gamweddau, pwy o arglwydd a all sefyll? Ond y mae gyda thi faddeiant fel y ceid ofni. Disgwyliaf wrth yr arglwydd, y mae fy enaid yn disgwyl a gobeithiaf yn dy air. Y mae fy enaid yn disgwyl wrth yr arglwydd yn fwy nag y mae'r gwylwyr am y bore, yn fwy nag y mae'r gwylwyr am y bore. O Israel, gobeithia yn yr arglwydd, oherwydd gyda'r arglwydd y mae ffyddlondeb, a chydag ef y mae gwaredigaeth helaeth. Ef sydd yn gwaredi Israel oddi wrth I holl gamweddau. Ac o'r Salm, mi drown ni at yr epistol ac at epistol Paul at yr Rhufeiniaid a phenod 8, adnod 6. Yn wir, y mae bod a'n bryd ar y cnawd yn farwolaeth, ond y mae bod a'n bryd ar yr ysbryd yn fywyd a heddwch. Oherwydd y mae bod a'n bryd ar y cnawd yn elyniaeth tuag at Dduw. Nid yw hynny ac ni all fod yn ddarostyngiad I gyfraith Duw. Ni all y sawl sy'n byw ym myd y cnawd foddhau Duw. Ond nid y myd y cnawd yr ydych wi, ond yn yr ysbryd, gan fod ysbryd Duw yn cartrefi ynoch wi. Pwy bynnag sydd heb ysbryd Crist, nid eiddo Crist ydyw. Ond os yw Crist ynoch wi, y mae'r corff yn farw o achos pechod, ond y mae'r ysbryd yn fyw I chwi
o achos eich cyfiawnhad. Os yw ysbryd hwn a gyfododd Iesu oddi wrth y meirw yn cartrefi ynoch, bydd hwn a gyfododd Grist oddi wrth y meirw yn rhoi bywyd newydd hefyd i'ch cyrff marwol chwi trwy ei ysbryd sy'n ymgartrefi ynoch chwi. Gogyfer yn gweddiau y prynhawn yma rwy am droi at weddi sydd yn hen lyfr gwasanaeth Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Wrth alluog Dduw a phad ein harglwydd Iesu Grist, molwn di am dy fendithion, na allwn ni na'i mesur na'i cyfri. Ti yw ein nerth ni yn ein llesgedd, yn goleuni ni yn ein tywyllwch, yn cysur ni yn ein pryder a'n hofnau. O dragwyddoldeb i dragwyddoldeb ti wyt Dduw, ath gariad heb iddo na dechrau na diwedd. Arglwydd Greslon, trigar ha wrthym yn ôl dy drigarogrwydd, yn ôl lliaws dy dosturiaethau, dyleia ein hanwireddau, gorchfyged dy ras ein troseddau ni, cuddia a dyleia yn bechodau ni, fel y caffom ein hadnewyddu i fywyd pur. Ein harglwydd Iesu Grist, hwn yn yddiau hi gnawd a gerddodd o amgylch gan wneithur daioni. Diolchwn i ti am bawb a ymgymerodd ar gwaith o iachau. Diolchwn i ti am yn surgeries ni a'n ysbytau ni a deisyfwn dy fendith arnyn nhw. Roddais di'r meddygon y ddawn a'r medr i iachau, ac i'r nyrsys ddawn gweini a gofalu, ac i ryw rai i ddawn i drefnu gwaith, ac i eraill y ddawn o fod yn wasanaethyddion. Parha ni arfyniwn arnat i roi iddynt ddoniau a mynedd a doethineb, cariad a thynerwch, fel y byddont yn weinidogion dy dosturi di, mwyn dy enw bendigedig. Ein harglwydd a'n meistr, gair y tad rhagwyddol, hwnna gymerth ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau. Adnewydda drwyd ysbryd glân, y ddawn i iachau yn dy eglwys, ac anfon allan dy ddisgyblion i bregethu efengil dy deyrnas, i iachau'r cleifion ac i esbwythau dy blant cystuddiedig, mawl a gogoniant i ddenw sanctaidd. Wrth alluog Dad, hwn sy'n gosod yr unig mewn tili, diolchwn i ti am yn cartrefi, ein teuluodd a'n cyfeillion. Llawen hawn i bod nhw'n yn hamgylchynu ni a'u cariad, ac yn ein cofio ni ger dy fron di. Cysgoda drostynt hwythau a chynnal hwy a thail ysbryd. Ac yn y cyfnod yma pan mae'n rhaid o orfod i ni dreulio amser ar wahân, cynnal yn arbennig y rai sydd yn timlo yn unig a rai sydd angen cymorth ar yr adeg yma.
Arglwydd ein Duw, ti a'n gwnaeth ac nid ni ein hunain, dy bobl di ydym a defaid dy borfa. Bugeiliaist ni drwy droion yn gyrfa hyd yr awr hon. Cadwn, calonnau a ddradlon ni o dan dy fugeiliaeth sicr. Aroi ni hyder cryf a gwneud di yn cynnal ni i'r diwedd. Gwrando ni yn awr ysgwelyd un dda. Yn enw dy fab, Iesu Grist, ein harglwydd. Amen. Rwy am nawr eich gwahodd chi wrth wrando ar y fideo yma hefyd i weddio gweddi'r arglwydd gyda fi, wrth i ni weddio gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, dyled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein barabenyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, bydd yr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Rwy am edrych am ychydig ar yr adnodau ddarllenes i o Rhufeiniaid pennod 8 yn gynharach. Yma mae Paul yn ysgrifennu at yr eglwys fechan yn Rhufain ac yn trafod dwy lefel o fodolaeth neu ddwy egwyddor bywyd sydd yn wrthgyferbyniol iawn i'w gilydd. Ar naill llaw mae fe'n siarad am beth yw'r bywyd corfforol, fydd yn anwchel yn dod i ben pan fydd yn hadnoddau a'n egnion corfforol ni wedi llwyr disbyddu. Ac ar y llaw arall mae fe'n siarad am beth yw'r bywyd ysbrydol gyda'r sicrwydd parhaus o fywyd tragwyddol. Mae seiliau yn bod ni wedi cael ei siglo yn ddiweddar, a phwy a hwyr a dweud y gwir, beth fydd rownd y cornel nesaf. Ond yr gweitha beth sydd wedi digwydd i ni yn y wlad hon a thrwy'r byd yn ddiweddar, mae dal yn dasg i ni i fynd i mewn i deithi meddyliol Paul yn fan hyn, pan mae fe'n sôn am beth yw'r cnawd a'r ysbryd. Mewn un ffordd, mae fe yn cytio yn rai o syniadau'r Hen Testament. Roedd yna garfan yn yr Hen Testament oedd yn ysgrifennu yn y traddodiad Deuteronomaidd, oedd yn mynnu sôn fod yna ddwy ffordd, dau lwybr, os mynnwch chi, rhwng bywyd a marwolaeth. Ond yma yn Rhufeiniaid 8 mae Paul eisiau mynd â'i wrandawyr ar hyd trywydd newydd. Roedd ganddo fe senario hollol wahanol mewn golwg. Mae bywyd yn ôl Paul sy'n canolbwyntio ar y byd hwn yn unig ac ar fodloni mympwyon chwew a naturiol rhywun yn arwen ar hyd y ffordd i'r farwolaeth sydd yn y pen draw yn gwahanu ni oddi wrth Dduw. Sôn am beichod, mae fe, mewn geiriau eraill. Dyma'r diwedd anwchel i'r rai sy'n gosod i meddyliau ar y cnawd. Wrth gwrs, mae Paul yn ysgrifennu ar ôl yr atgyfodiad a'r Pentecost, pan gas yr ysbryd roedd Joel yn sôn amdano yn y dyddiau diwetha medd Joel wedi ei dywallt ar y gymuned Gristnogol
mewn gwirionedd. Ac ystywed Paul yn adnod 9, mae ysbryd Duw bellach yn cartrefi neu yn trigo ynom ni. Ac i Paul mae'r bywyd sy'n llawn o'r ysbryd glân yn fywyd sydd yn llawn egni ac agosatrwydd a Duw, nawr ac am byth. Dyna'r gyffelybiaeth bwysig mae e'n tynnu yma yn y darn hwn o Rhufeiniaid 8. Boddhau y cnawd, y ffordd bydol, y ffordd pechadurus o fyw ar y naill llaw ac ar y llaw arall byw yn yr ysbryd, byw yn ôl egni Iesu ynom ni ar y llaw arall. Beth bynnag oedd natur bywyd byr a bregus y Cristnogion yn Rhufain, nifer ohonyn nhw wrth gwrs yn gaethweision ac yn dibynnu ar benderfyniadau chwimbyrbwyll i meistri, roedd angor sicr gyda nhw yn Iesu Grist a'i ysbryd ef. A dyma heddi yw'r hyn sydd yn angori ni o hyd yn oed yn y dyddiau ansicr hyn. Mae Paul yn dweud fod Duw yn Iesu Grist ynom ni yn yr ysbryd glân wrth i ni fyw yn ffordd yr ysbryd. Gweithred rymsol Duw yw hon, gyda Crist a'r ysbryd yno y mywyd y Cristion cyffredin. Mae'n bosib nag oes na unman yn y Testament Newydd sydd yn diffinio'n gliriach beth yw ystyr gweithred y dryndod yno ni. 3 pherson y dryndod ar waith y mywyd y Cristion. Yn y darn hwn o Rhufeiniaid 8 mae'r 3 pherson bron yn gyfnewidiol. Mae Paul yn mynd cyn belled a defnyddio'r 2 ymadrodd ysbryd Duw ac ysbryd Crist mewn brawddegau olynol. Roedd e wedi deall yn llawn y gwirionedd fod Duw wedi gweithredu yn Iesu Grist, nid yn unig trwy fywyd a gweinidogaeth ddynol Iesu, ond yn enwedig wrth godi Iesu oddi wrth y meirw i fod yn Grist byw sy'n bresennol i bob crediniwr drwy'r ysbryd glân, gan newid yn bywydau ni yn y fan a'r lle. Odyn, rydyn ni yn byw heddi mewn byd lle mae'r seiliau wedi I siglo. Ond yn y pen draw, gweitha'r ffaith bod yn realiti ni heddi mor ansicr, y peth pwysica yw cadw yn golwg ar Iesu. Dyma adel yw ysbryd yn trawsffurfio ni o hyd I fod yn bobl deilwng I gerdded llwybr y groes. Ar ddiwedd mis Mawrth, rydyn ni yn cofio gweddi ola Dewi Sant yn ôl y traddodiad. Tole me post te, cod fi ar dy ôl. Dyna beth yw bywyd yn yr ysbryd. Yn enw Iesu. Amen. O gariad Crist, chwith arnom eto, ro galon ac ewyllus lan, tyrd gariad Crist drachefn i'n huno, glanhar holl di
at sanctaidd dan. Byw han i Grist, mae'n sel ar ddarbod, mor eiddfed wyn yw'r meisydd mawr. Byw han i Grist, mae'r byd yn barod, ro i ni ras i daenni'r wawr. Cyn i ni droi at y fendydd, gai ddweud yn syml unwaith eto, os oes eisiau help ar unrhyw un oddi fewn i'r gomdogaeth, felly arnoch chi neu ar bobl i chi yn ei nabod, cysylltwch â fi neu â swyddogion yr eglwysi a mi fyddwn ni yn hapus iawn i gynnig unrhyw fath o gymorth ymarferol. I'r weddi wrth gloi, rwy am droi nôl i'r 6eg ganrif ac at y traddodiad Celtaidd. Mae'r weddi yma am amddiffyn dwyfol yn dod o'r lorica gildas, neu dwyfronneg gildas. Gewch i ni weddio gyda'n gilydd. Penglog, pen, gwallt, llygaid, talcen, tafod, danedd a'i gorchuddion, gwddf bron ystlys, ymysgaroedd, gwasg, cluniau a'r ddwylaw. Her mwyn coryn fy nghopa gwalltog, bydd di yn helm iechawdwriaeth ar fy mhen, a gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fyddo gyda chwi oll. Amen.